Greetings and salutations. My name is Michael Schwahn and welcome to the channel. We have some more reaction content for you, and today we are checking out everything surrounding One Piece Odyssey. Now, I am not a One Piece fan at all, whatsoever. I don't have any issue with One Piece, just there's a lot of people that really love One Piece, and they're like, you should watch One Piece, and I'm like, it's so long. And they're like, yeah, I know, but it's worth it, and I'm like, I don't have enough time to do the things that I want to do, let alone watch 1,000 episodes of One Piece. They're like, you could read it faster, and I'm like, I don't care enough. It's so long. But one thing that they're starting to do, which I do like genuinely appreciate, is that these companies are now starting to turn at least a core portion of the overarching story into a video game. We've seen these, I forget what the fairy tale game was called, but it had a huge chunk of the main story of Fairy Tail in it. And then we had like Dragon Ball Z Kakarot, which had basically damn near the entire story of Dragon Ball Z Par Super all available for you in one game. So you have now, we're starting to see more and more of these options of where they are releasing games that tell the stories of the anime without you needing to watch 100, 200, 500, 1,000 episodes of an anime. And I don't know if that's what One Piece Odyssey is, but I would like to believe that that's what it is. So yeah, we have quite a bit for this because it recently just got a few extra drops at the Tokyo Game Show. So we have the initial announcement trailer, the Summer Games Fest trailer, the official game overview, and then the release date trailer that was just released a few days ago. So let's just go ahead and get in here and see if this is something that might be considerable for how we could experience One Piece. If it lets me skip 100 to 300 episodes, then maybe I'll be interested. Peggy so 12. I've never been. Holy shit. I thought to myself, wasn't it like 3 years ago when I designed the characters, but when I actually saw the game, felt like I was watching a movie. An incredible transition. One Piece 25th anniversary. Looks very Dragon Quest-y. Like the art direction looks very Dragon Quest-y. Dragon Quest 11. Oh, wait. Is this just made by the Square Enix team that made Dragon Quest? Because Jesus Christ, that just looks like Dragon Quest. Okay, this has to be at least the same exact engine and assets. Like, I didn't see who the developers were. I know it's partly Bandai Namco, but I see by the characters that isn't part of the main anime story. I have no idea, but I believe you. What's up, Luffy? Okay. Oh, there's more. Okay. I can't believe just how much like Dragon Quest it looks. I mean, that's not bad. I felt like Dragon Quest was a really, really good style. And I enjoyed it quite a bit. But man, is that just strangely like on the mark. But okay, let's keep going. Let's see what else it tells us. A storm, a shipwreck, a material. Expect the unexpected on your next adventure with the Straw Hat. So it sounds like this is meant to be a new story within the One Piece world with the One Piece characters. 99% same engine as Dragon Quest, or at least so far ahead from where I was, it means the same to me. Close to nothing. I mean, that, yeah. I think it's supposed to be a new story, which is fine, but it changes my own interest.
This trailer is not nearly as loud as the other one. Is that dude literally a skeleton? Something about the models that does not interest me. It looks rubbery like a toy commercial. It does. They look rubbery. Which, I mean, for Luffy would make sense, but otherwise it kind of just looks like the Dragon Quest models. Unravel the adventure that awaits. In an odyssey beyond imagination. Like, it kind of just looks like all the Dragon Quest XI characters are in cosplay as One Piece characters. Okay. Let's keep going. Okay, so this is the game overview. This is going to give us a lot better idea of what we're getting out of this. This is a lot chunkier. Things will be a lot more interesting for people who are already fans. Does nothing to pull in new ones, though, at least for what I feel. I feel like that's a hard thing to I feel like that's a hard thing to figure out, though, because with the other two games that we mentioned, Dragon Ball Z Kakarot and Fairy Tail, it didn't do a whole lot for existing fans because they're like, well, this is the story that we've already experienced, so it's not super interesting to them. There were some higher end fans that were like, yeah, I'm gonna get to play the anime instead of just watching it over again for the 17th time. But I don't believe that it actually did much to pull in new ones either. And they might have looked at those and been like, you know, those games didn't do bad, but they didn't do what we wanted either. And so it might be they're like, well, what if we just try a new story with these characters? Because, like, if it doesn't pull in new fans anyway, then putting a new story will at least give existing fans something to enjoy. And there's a chance that putting in a new story, and if it does bring in new eyes to the series and the game and the franchise and stuff, it could mean that those people could then transition on to be part and want to watch the core story and stuff like that. I'm not sure which bet is better, but I mean, maybe that's part of what they're going for here, is to try and figure out what is better. 前回本作の発表時に公開したトレーラーに対して多くの反響と期待のお声をいただいております。一方でですね、もっとゲームの内容を詳しく知りたいという反応もいただいておりましたので、今回は本作についてもう少し詳しく魅力をお伝えできればと思っています。初出時のインタビュー動画でもちょっとお話しさせていただいた通り、本作はですね、ワンピースの世界に触れる偉大な冒険ドラマをコンセプトに制作をしてきたタイトルになっています。このコンセプトを実現するためにワンピースならではのドラマ体験、そしてアドベンチャー体験、そしてバトル体験ですねができることを軸に今回開発を進めています。そしてそれらの要素をより没入感のある形で実現するためにはやっぱりユーザーの方々が触れるワンピースの世界っていうのをゲームの中にしっかり構築することが非常に重要でしたので、そこに一番時間をかけてきました。またファーストトレーラーにいざ思い出の真っ只中へというテロップをちょっと入れさせていただいたんですけれども、こちらもですね、このゲームのコンセプトを作る上で非常に重要な意味合いを持たせています。ここに関してはですね、ちょっと現時点ではお答えすることは控えるんですけれども、まだまだですね、皆さんが期待するワクワクできる要素っていうのはたくさんこのゲームの中に実はありますので。 If I had to guess, Journey to the Heart of Memories, outside of sounding like a Kingdom Hearts tagline, I'm guessing these characters get pulled from their normal world to an alternative form of their world that is not core to the main story, but is like a side adventure where they got teleported essentially through whatever means, right?
they got sucked down a whirlpool or whatever to a new realm, and the world is built, for lack of a better description, out of their memories, and that's how the world is complete, but it also gives them perfect reason to showcase different areas, sections, bits, enemies from across the entire One Piece franchise without having to do something wonky with it, of like, none of this is real, this is all in your enemies. Remember when we fought Blackbeard? Well, Blackbeard's dead. I don't actually know if Blackbeard's dead, but Blackbeard's dead, but he's not dead in your memories, so you get to fight him again. Remember when you fought Walrein from Pokemon? That was a really cool battle that took place almost entirely on the ship, right? Yeah, that was super cool. But you killed Walrein, or you made friends with it, or now it pulls your ship for fun, or whatever, right? I have no idea what I'm talking about, but we want to have a similar moment that people can experience and stuff like that, of the grandiose moment-to-moment stuff that happened in One Piece. And so, since it's all in your memories, we can do that. That's just, I'm just throwing that out, casting that line as a guess. 今後、順次ご紹介できればと思っています。そして、初出時に公開させていただいた、原作者小田栄一郎先生のコメントの中で、3年前に、本作のキャラクターのデザインをお願いさせていただいたことについて、触れられていたんですけれども、実はですね、ゲーム自体は、約5年ぐらい前ですかねから、制作を開始していました。私自身がプロデューサーを務めさせていただいたワンピースの海賊武装4の情報を皆様にお伝えしていた頃には、ちょうどこのワンピースオデッセイの方も開発が進んでいまして、その時はですね、ちょうどシナリオのライティングが終わって、開発も中盤以降に差し掛かったくらいだったと思っています。本作のジャンル自体が RPG なので、プレイヤーの皆様が体験することになるドラマっていうのが一つ大きな魅力となってくると考えていました。ですので、その制作には本当に非常に時間をかけていまして、原作でいうとちょうどホールケーキアイランド編の序盤から中盤くらいが連載されている頃には、シナリオの制作も実は動き始めていたっていうような形になっています。でそこから2年間ぐらいですねかけてシナリオの大枠がまとまってきた段階で小田先生に今回デザインのご相談をさせていただいた。それが大体2019年くらいかなと思ってます。ワンピースオデッセイが復興相談会だった3、4年ほど前にバンダイナムコさんよりワンピース新作タイトル制作のご相談がありました。設定やストーリーを確認させていただいたところ、ワンピースらしさがあり非常に作り込まれている作品だなと感じました。もちろん小田さんにもゲームの設定やストーリー、制作中のゲーム映像を見ていただく機会がありました。その際小田さんも非常に興味を持っていただいて、小田さんにゲームオリジナルのキャラクターデザインをしていただくことになりました。そこで生まれたキャラクターがアディオとリムになります。それ以外にもゲーム内に登場する海洋ドラゴンやヒデリーペンギンなどの動物を小田さんが新規でデザインしています。小田先生にキャラクターデザインに協力していただいたことに加えて、ワンピースの各種設定ですね、だってアニメのアートワークだったりをもとに開発チームの方ではワンピースの冒険をする上での舞台っていうのを今回作り込んでいただきました。今回ですね、一から魅力的な世界を作ってそれを RPG に落とし込むことができるっていう意味で最適なパートナーとしてイルカさんとですねタッグを組んで開発を進めさせていただいています。冒頭でですね、世界観の構築に一番時間をかけているとご説明したんですけれども、冒険の舞台となるワクルドには今回ワンピースの世界にあるさまざまな要素っていうのを、デザイン面はもちろんなんですけれども設定面でも抽出して制作をしています。また雲の一つ一つまでこだわり抜いて、例えば、ゲームをちょっと見ていただくと天球にはですねワンピースの原作での独特な雲の形っていうのを今回ゲームでも再現していたりとか、一つ一つのこの舞台を構成する要素っていうのが非常に没入感が高く作られています。またワンピースの世界を 3D で構築するためにですね建物だったりとか小物っていうのも独自に細部まで設計、そしてモデリングをしていまして、舞台に登場するキャラクター、さまざまなキャラクターたちに対してもですね今回こだわり抜いています。原作とかアニメの輪郭、そして体型、あとは年齢とか性別、衣装を割り出してワンピースの世界を表現するにふさわしいキャラクターに今回ゲームの中のいろんなキャラクターっていうのを仕上げています。ルフィはもちろんなんですけれどもアディオやリムなど小田先生に生み出していただいたキャラクターたちを動かすにあたってゲームとしての絵作りはもちろんなんですけれどもクリエイティブですね非常にこだわって制作をしています。ワンピースは
ぱどのキャラクターも非常にその表情が豊かなの魅力、それがすごく魅力的なんですけれども、その魅力を 3D モデルで破綻なく再現するっていうのはやっぱり何度も何度も調整をして、こう仕上げるようなことをちょっと実は行っていたりします。ワンピースの世界をこう 3D で再現するという意味では、今回のゲームはやっぱり一つの到達点を作ることができたかなというふうに思うぐらいに、非常に素晴らしいゲームの舞台を作ることができたかなと思っていますので、ご期待いただければなと思っています。このようにですね、作り込まれた冒険の舞台の中で、小田先生にデザインいただいたキャラクターたちやルフィたちがこう自由に冒険できるようにですね、冒険とかそのバトルの部分にもワンピースらしさっていうのがあふれるシステムを今回用意していますので、ちょっとご紹介できればなと思います。ワンピースオデッセイはですね、探索可能なエリアがある RPG になっていまして、フィールドにはやっぱり様々な敵が歩き回っていて、そこを麦わらの一味を切り替えながら冒険を進めて敵にエンカウントすることで戦闘が始まるようなゲームになっています。もちろんこれはですね、敵にぶつからないことで戦闘を回避することもできます。この麦わらの一味を切り替えられるだけではなくて、それぞれ持っている特徴に違いがやっぱりあります。例えばルフィであれば腕を伸ばしたアクションができたりとか、ゾルであればそうですね、冒険の中でこう障害になるようなものっていうのを切ることで道を切り開いたり、あとはですね、例えばそうですね、チョッパーであればこう、狭い道をその体型を生かして通り抜けられたりっていうようなことを今回用意していたりします。このようにやっぱり麦わらの一味、彼らの特徴っていうのを生かしながら冒険を進めていく中で、オープンエリアの冒険だけではなく、今回ダンジョンにも、挑むことが可能なようになっています。今回の冒険の舞台となるマフルドには不思議な遺跡っていうのがちょっと点在していまして、そこに挑んでいくことがドラマの中で意味を持ってくるというような形で作っています。このように一味の特徴を生かしながら冒険を進めて、そこで何かを明らかにするという非常にワンピースらしいアドベンチャー体験っていうのをご用意させていただいています。もちろん冒険するのはダンジョンだけではないんですけれども、これは今後の情報出しの中で皆様にお伝えできればなというふうに思っています。そして様々な場所を冒険する中でもちろん戦いが起こることがあります。今回ですね、バトルシステムのベース自体は王道のやっぱり皆さんが触りやすいように王道の単性のコマンドバトルっていうのを採用しているんですけれども、今までのワンピースゲームはどちらかというとやっぱアクションジャンルが非常に多かったかなという、特に最近多かったかなというふうに思っていまして、これはこれで一つ魅力的な体験ではあるんですけれども、今回ですね、やっぱり麦わらの一味で冒険するっていうところが RPG ならではの楽しめる要素かなというふうに思っていたので、そこを非常に実感しやすくて、彼らの特徴を生かしながら考えてプレイヤーの皆様が攻略できるようなものにするためにも、この単性バトルっていうのを採用しています。なのでワンピースの世界での冒険を体験する上では非常に相性がいいようなバトルになっているかなというふうに思っています。また単性コマンドバトルでありながらも、やっぱりこう麦わらの一味の特徴を生かせること、そしてやっぱり何より飽きずにですね、変化を楽しめることがやっぱりこのジャンルには求められるかなというふうに思っていましたので、本作のバトルではスクランブルエリアバトルという要素を入れているんですけれども、これはですね、バトルが複数のエリアに分かれていて、そこでですね、様々な敵と戦闘可能な一味っていうのがランダムに割り振られます。このエリアの状況ですとか、敵との相性、使える技をちょっと考慮しながら、彼らの属性とか必殺技などの特徴を生かしてこのエリアを制圧していくっていうようなバトルを今回採用しています。またそうですね、ドラマティックシーンというランダムに発生する要素も今回入れています。これはですね、一定確率で様々な制約が発生して、それをどう切り抜けるかっていうような遊びになっているんですが、例えばですね、3時で言うと女性に囲まれてしまったりとか、ウソップは敵に非常に囲まれてしまったりっていうのを、バトルですね、様々な制約が今回課されるようなことがたびたび発生しまして、それをうまく切り抜けていくことでより良い報酬がもらえるっていうのを遊びの一つの醍醐味にするようなことを採用しています。またその他にも一定条件下で味方の連携が使えるようになるなど、ワンピースの家庭用ゲームとして楽しめる体験っていうのをバトルの中にも用意しています。ですので基本的には非常に触りやすいゲームではありつつも、 RPG が好きな方々にも歯応えがある、そして特徴的な今回のゲームでしかできないようなバトルっていうのを体験していただけるようになっているかなというふうに思っています。都築さんの方から新作 RPG があると言われて、それの音楽をやりませんかということで、じゃあやりましょうということで打ち合わせに行ったんですよ。でそこで初めてワンピースっていうのが分かって、まさかこんな大きいタイトルの作品に自分が関われるとは思ってなかったんで、すごく嬉しかったですね。結構時間をかけたのは今回のメインテーマなんですけれども、
シンプルで耳に残るメロとかを作るのに結構時間かけました。 I'm super impressed by music composers, by the way. I love music and I know how to play the saxophone and the drums, but creating music, especially creating entire music pieces like a fucking エスニッ orchestra, ク風味があったりとか、 I オーケストラ風があったり boggles と my か、 mind. 振り幅が広かったので作るのがすごい楽しかったです。あと今回バンドでレコーディングもしたんですけれども、スタッフの皆さんが自分以上にワンピースに対する思い入れが強くて、すごく盛り上がって楽しく演奏してたのがすごい印象的で、自分もすごく楽しかったです。ゲームに没頭できるように作って、プレイを邪魔しないような感じで作ったんですけれども、音楽の方にも耳を傾けてくれたら嬉しいです。あと生音とかもいっぱい使ってるんで、なるべくできるなら結構いいスピーカーとかそういうのでプレイしていただけたらすごく嬉しいです。さて今回はですね、さらにワンピースオデッセイの情報をお伝えさせていただきましたが、いかがでしたでしょうか。もちろんですね、今回公開させていただいた情報もまだまだ本作の入り口に過ぎません。今後はですね、ワンピースの世界に触れるという意味で皆さんが期待するようなドラマやアドベンチャーの情報等も随時ご紹介させていただきますので、ご期待いただければと思います。ありがとうございました。Okay. And then we have the release date. So this is the trailer that came out for Tokyo Peggy Game 12. Show. Let's take a look at this real quick, see if what else it has, as well as Peggy just let us 12. know when it's going to be here. This is a story of memories spun from fate's loom. 遥か昔、その島は突然海の上に現れたという。ワフルドと名付けられたその島は嵐の結界に囲まれ、近づく者を阻み続けた。ある時、私はとある海賊に出会った。彼はワフルドに上陸したことがあるという。その海賊は島で不思議な少女と恐ろしい巨人を見たと語ってくれた Is が、 that the two new 彼 characters? を追うように現れた海軍に連れて行かれてしまった。その後、我々学者の中にも島を目指した者が何人もいたが、結局誰一人戻ってくる者はいなかった。ルフィ、しっかり。Original story. この島 Okay, yeah. どうなってんだよ。でっけえ氷が空から降ってきた。私の記憶に間違いがなければ、光の道が天へと続く伝説の島ワフルド。私の名前はリム。体からなんか出てきたぞ。何が起こってんだよ。これであなたたちは力を使えない。 Oh. なぜ力を奪うのかって？だってあなたたち海賊でしょ。海賊なんて弱い者にWe took away your powers to conveniently give you a gameplay progression element as you gain them 暴 back. 力を振るう嫌なやつばっかり。でも彼らは今までの海賊とは何か違うかもしれない。なんだ。下がれ。そいつはお前ら全員を殺すまで攻撃をやめねえ。キューブさえ見つければ力は戻るんだ。ああ、どんどん見つけて力を取り戻すぞ。仕方がないわね。少し力を貸してあげる。これからある場所へ向かってもらうわ。そう、ここはあなたたちの思い出の世界。January 13th, 2023. Also, I not that it's that big of a deal, but I totally figured out how they made the world. Okay. So, January 12th, cuz yeah, their video says the 13th, but that's going to be 12th in America. Okay. So, here's something that we do need to do though, okay? Dragon Quest 11, all right? Dragon Quest 11. I'm just going to grab
a little snip real quick of let's actually go to the Wikipedia page to grab that snip. So because if it's if it's not somebody still involved, man, is it going to surprise me a lot. Okay, One Piece Odyssey. Does this already have a Wikipedia page? I don't see one yet. There's a fandom page, as much as I dislike fandom. I don't see a staff listing. Of course, I don't know how quickly that stuff gets out, just because I imagine a lot of that stuff is pulled from the... Oh, here we go. From the wiki. Okay. There's still very, very little information in terms of the actual staff that's in here. But take a quick look at who is in here. Yeah, so Dragon Quest was developed by Square Enix, where this is being developed by ILCA. Who is ILCA? Just out... Oh, I can't even click. ILCA. Okay, ILCA game. They were founded October 1st, 2010. I love computer art. One Piece. What else did they work on? If they were founded in 2010, then they have to have had something else that they've made, right? Can I get to it from the Steam page? No. Alrighty then. Never mind. I was hoping that would give me something, but it gave us very, very little. Oh, okay. There we go. Oh, nope. That did not work either. I was hoping that doing I love computer art might have gave me some additional information, but it definitely did not. All right. Now let me pull this back up and just see if there's anything. The producer is not the same. We don't know enough of the staff to really compare it, because man, does this just look like Dragon Quest's younger brother. Like, if Dragon Quest 11 got a direct sequel, but it needed to not be called Dragon Quest, and they figured out some, like, advanced improvements to, like, gameplay and design, you get One Piece Odyssey. It feels so much like, yo, bro, can I copy your homework? Yeah, but change some things up so it doesn't look like you copied. It's that entire meme, but as a video game. It's so insanely close to Dragon Quest, both in terms of visual design style, world design style, and just the overall gameplay approach. It's not a bad thing. We played through Dragon Quest 11, and outside of I feel like the game overstayed its welcome, it was a genuinely good game that I enjoyed a lot, with enjoyable characters, enjoyable visuals, and enjoyable gameplay. So it's not a bad thing. I was just looking to see if there was something beyond the most blatant inspiration that I had ever seen. So I believe, but both games I think they said are being made in Unreal Engine, so it's not too surprising to me that they would at least have similar aspects. They're both anime-esque games. I mean, Dragon Quest is completely derived in its entirety from the works of Dragon Ball Z. I forget the name of the creator of Dragon Ball Z off the top of my head. Same guy that made the art and stuff for Chrono Trigger. And so you're taking one anime adaptation under a different name and applying it to a new one. Perfectly fine. It's just so in your face. But so that's One Piece Odyssey. It is a new story entirely set within the One Piece world. Although, like I said, I do expect, because it's a world made from your memories, that you are going to see a lot of set pieces and major, not necessarily overarching stories, but maybe plot points or battles or something that exist within this game that are pulled from the overarching narrative of the One Piece franchise. So I don't think that's a bad thing. I'll be curious to see how this game does, both with long-standing fans of the franchise as well as people like me who have no commitment, no involvement, no dedication to the franchise whatsoever at all. But that's One Piece Odyssey. What do you think? I'd love to hear from you. And where do you sit with One Piece as a franchise, as the media, like,
juggernaut that it is. Are you a long-standing fan? Are you a new fan? Because I know that there's some people that over the last couple of years, especially during the pandemic, during lockdown, they're like, all right, guess I'm going to sit here and watch One Piece until hopefully they let us out of our house. And then you saw the follow-up tweet of like, they haven't let us out of our house yet, and I finished One Piece. Fuck. So yeah, where are you sitting on One Piece, and what is your stance on One Piece Odyssey? Are you feeling like it's something you might want to get into? Is this going to be your introduction to One Piece? If anything's going to introduce me to One Piece, it's this, because I'm not watching the anime. And people have told me like, just get to episode 37, and I'm like, 37? That's longer than some entire animes from start to finish. You want me to get to episode 37? They're like, yeah, because that's the episode that it'll decide whether you're hooked or not. And I'm like, no. Because even if I do get hooked, there's another 970 episodes after that. So, with all that said, let me know what your thoughts are on One Piece Odyssey, or really just Dragon Quest 12, because that's what that is. Love to hear from you. Leave your thoughts down in the comments below. If you want to keep up the conversation elsewhere, two great places to do so are Discord and Twitter. And speaking of Discord, we have a channel dedicated to these reactions where you can place links of your own that we can check out together live on stream, because we do stream 4 days a week, Tuesday, Thursday, Friday, and Sunday, and I would love to see you there. If you enjoyed this video, please leave it a like. If you want to catch future videos, please subscribe to the channel. And if you do watch one of the other videos on the channel, or if I see you in the live stream, thank you and enjoy.